Wel, 80 mlynedd yn ôl i heddi, noson yn recordio, Mehefin y 10 roedd y teulu olaf wedi gadael yr Epynt. Ac 80 mlynedd yn ôl i fori, diwrnod darlledu ein sgwrs bach ni, Gorffennaf y cyntaf, 1940, roedd y gynnau wedi dechrau tanio. Dwi ddim yn cofio pryd nes i wybod am Epynt, rhyw wybod eriod rhywsyd. Ond dwi'n cofio'n iawn pryd dath y peth yn agos at fy nghalon. Roeddwn i yn Freiburg o bobman yn dysgu Almaeneg ac yng nghanol y miloedd stiwdants, os na ffeindies i bod y ferch fach drws nesaf o'n dyn yn Gymraes, Bethan Powell o Bonsenni, ac yn gwmni yn y Zoom hwn i gael cnoi cil dros y cwbl mae tad Bethan, Glyn Powell. Bethan arall, Bethan Price, merch Edwena Jones, sydd yn ei thro yn ferch i'r un mae rhain ei alw'n frenin Epynt, Iorwerth Gwybedog. Mae hefyd Gwyneth Williams yma, yr unig un o'r cwmni gafodd ei geni ar y mynydd, ac un felly o blant yr Epynt yn llythrenol. Ac yn un o'r ffenestri bach, mae Euros Lewis, un sydd â chysylltiadau agos ar lle a'r bobl drwy gyfnod yn ei blentyndod, a thrwy waith dros beth y 10 a mwy ddiwethaf yn cyd-gofio a'r trigolion. Felly croeso i chi gyd a diolch yn fawr iawn am ymuno. Gwyneth, falle gallwn ni ddechrau gyda chi. Beth oedd enw eilwyd eich teulu chi? Wain Fawr. Wain Fawr oedd e. A dwedwch rhywbeth am eich cof chi o'r mynydd cyn iddo droi yn danger area te. Wedwn ni fel la. Right. Fi oedd y disgybl olaf ar y cofrestr yn ysgol fach Cylieni. A dwi'n cofio'n dda 3 brawd yn byw yn Llwyn Coll. O'n i'n mynd nawr o Wain Fawr trwy'r gweinydd a dros ben bont fach bren dros yr afon fach Cylieni. A lan i Llwyn Coll a'r 3 brawd ma'n mynd â fi i'r ysgol a dod â fi nôl bob dydd. O'n nhw yn yr ysgol hefyd neu o'n nhw'n rhy fawr? Oen, oedd y 3 yn nhw yn yr ysgol gyda fi. A o'n nhw'n blas da? O'n nhw'n fechgyn hyfryd. A wedyn, y brif athrawes yn yr ysgol oedd yn digwydd bod yn chwaer i fy mam. O, chi'n cael eich sgwyd? Ie, a oedd hi'n sefyll gyda ni yn Wain Fawr drwy'r wythnos, ac yn seiclo nôl dros mynydd Epynt wedyn i Drecastell, Penrhyw Trecastell, iddi chartref, wrth gwrs, a nôl yn barod i'r ysgol bore dydd Llun. Wow. Gyda llaw, yn Penrhyw ges i'n geni, nag yn Wain Fawr. Ond fe gas fy un chwaer Tegwen ei geni yn Wain Fawr. Ond bywyd hyfryd iawn ges i trwy'r amser tra o'n i'n mynd i'r ysgol. A, wel, na fe. Yr athrawes yn dod nôl gyda fi yn y nos wedyn ni hefyd, os na fydde'r bechgyn yn agos, ynddo fe. A pa fath o ffarmodd gyda chi wedyn, Gwyneth? Beth oedd yr creduried a'r cnwd? Oedd mam yn cadw, nad y mam yn cadw popeth, ond o'n hi'n argynaliol iawn. Cadw gwyddau, twrcus, ffowls, oedd rhaid cadw mochyn. Oedd nhw'n y lladd mochyn, oedd rhaid rhannu'r cig gyda'r cymdogion i gyd. Dwi ddim yn gyfrinach, dwi'n siŵr, bydd ddim os ydych chi'n bod i'n gweud, bod chi felly pan ddath yr hen lythyr yna. 5 mlynedd oed, ie. 5 mlynedd oed o'ch chi yn gweithio. Ie, ond mae'r rhai pethau yn sefyll yn glir yn yn feddwl i. A rai eraill wedyn i wrth gwrs beth mae'n had a mam wedi dweud wrthon ni, fel teulu yn y fech mod siarad amdano fe. Wedwch rhai o'r atgofion hynna te. Rhai gas i paso lawr te, Gwyneth. Ie, yn mynd i gapel y Babell, oedd e'n le pwysig i ni gyd i fynd i. A na fe, mynd i'r ysgol wrth gwrs bob dydd. A bydde bywyd yn hapus iawn lan na. Oedd yn sôn am fynd i Aberhonddu neu i Bonsenni, gatre fydde ni, a'n had yn mynd â'r creduried i'r farchnad i gael ei gwerthu. Beth garall allai weitha chi? Wel, falle ni symud mlaen o'r te, a dydwenna, chi hefyd wedi cofio llawer drwy glywed gan eich tad, mae'n siŵr. Gwybedog oedd enw'r ffarm oedd chi. Beth yw'r cof, y storiau sydd wedi dod lawr ata chi?
Wel, roedd dad wedi symud o Gwybedog i 500, ond nhw'n am 7 mlynedd, ond daeth nhw nôl wedyn i Aberhonddu i fyw, ac roedd yr Epynt yn agos iawn iddo fe. Oedd e'n mynd dros yr Epynt ar ei geffyl, llawn storïau, a oedd e wedi mynd i cymdeithasoedd ar ôl heneiddio i ddweud wrth bawb am atgofion hoffus e ar yr Epynt. Efe dyna pam i chi wedi mynd ati mor benderfynol Lenny i greu'r wefan anhygoel, neu'r Facebook anhygoel yma gyda'r atgofion Epynt. Mae mater rhyfeddol wedi bod iddo yna. Wel, doeddwn ni ddim yn ddisgwyl o gwbl, just ar ran y teulu mwy na ddim, fel bod ni yn gallu rhannu achos oedd 7 o blant yn Gwybedog. Felly mae pob un wedi cael tipyn bach o hanes wahanol ar y ffordd. So ni wedi rhoi e lan i ffindo mas mwy am y teulu, a wedi ffindo teuluoedd newydd drwy'r wefan. Ond na, mae wedi bod yn anhygoel a ni wedi cael llawer o hwyl wrthi. Oes yna rhywbeth cwbl annisgwyl wedi dod i glawr? Wel, mae lot o gerddi ac chelf a phethau hefyd wedi dod, so mae hynny wedi bod yn neis iawn. A ffindo mas pobl pwy o'n i'n perthyn a, oedd dad yn gweud o'n i'n perthyn â nhw rhyw ffordd, o'n i ddim yn gwybod siwt. Ac trwy'r wefan, ni wedi dechrau wneud cysylltiadau. Glyn, gai ddod ata chi achos i chi yn hanesydd go iawn yma atgofion, wrth gwrs yn golygu rhywbeth gwahanol i hanesydd. Dwedwch rhywbeth am y prosesau cofio yma sydd wedi bod yn digwydd. Falle Lenny yn arbennig fel yn wir 10 yn ôl. Ydy Glyn na? Oedd yn y deulu agosau Grosta wedi symud o'r Epynt yn y 10 cyn hynny, ond oedd y teulu estynedig yno hyd llwy'n teg isa, efo'r rhywedd eraill na Blaen Gyrnog. Mae'n Blaen Gyrnog, oedd e reit arbennig, oedd e reit ar top y mynydd. Roger Thomas, Castelli, Castell, na'r mab yna. Ond oedd y teulu agosau, ond oedd y gwreiddiau yno, oedd yn hen ac yn un o 40 o rhyw defaid. A buon nhw'n cysylltiedig a bron pob ffarm, pob lle yno. Dad mam lawr o ddi yno yn y ffili, a priododd ei a gwas Cwmna Moch, ond oedd yna de. Ond oedd e'n dod o Bont Newydd ar ffin Sir Faesydded. Ond i'n mynd am dro yn aml iawn i fyny'r Epynt, nid yn unig fel person yn perthyn i'r cyn-geidiau, ond hefyd fel milwr gweithio'r modd. Ond oedd rhai, do'n i ddim yn alw i ymladd dros Cenhedloedd Unedig yn Corea. Ond cyn mynd, i rhaid i ni fynd i hyfforddi ar yr Epynt. A ni'n cysgu allan, ni'n cofio cysgu yn sgubo'r hynny oedd ar ôl o Glanfraith, lle oedd y mam wedi cael ei chodi. Cath ei chodi gyda'i mamguaeth a ci. Oedd ei tad a'i mam yn byw yn Brwnant. Yna yma safle pentre Almaenig erbyn hyn. A dwi'n cofio mynd o gwmpas a eisiau dod am draws y gyn trigolion yr ardal, oedd yn gysylltiedig cael rhyw hanes o'r ffermydd. Ond peth o'r feddau yw, heddiw mae'r cenedlaethau iau yn dod i'r amlwg. Maen nhw fel dysau mochtwn o'n mas o'r pod ac yn gofyn am manylion am yr hen gartrefi. Yr un mwyaf ryfedd oedd un o'r cwmbrynych, un o'r llawardiad yn coleg, yn ysgol y Sylwera, nath e cwrdd â merch, a pan oedd hi mynd pan nath e a hi gartref. Oedd hi'n gweud, oedd hi ar ryw gysylltiad a ryw poweliad, oedd yn dod o'r Bonseni, ond yn dod o'r llwy'n teg isa. So mae hi ac eraill nawr wedi bod yn ymweld ar lle. So, gobeithio bod y cenedlaethau i ddod ddim yn mynd i anghofio a hyn y ddigwyddodd. Ie, wir. Mae hwnna'n bwysig. Dewch nôl, wedwch chi rhywbeth fyna i bobl sydd ddim falle'n gyfarwydd ar mynydd. Wrth y pentre Almaeneg,
esboniwch a newch chi beth sydd wedi digwydd ar y mynydd, achos dyw hwnna ddim o fewn golwg. Chymod, o'n i bod chi'n wylo amdano, mae'n rhywbeth cudd a rhywbeth rhyfedd iawn iawn. Soniwch am hwnna. Rhyw grwpa. O'n mwyn ymarfer ymladd mewn trefi. Ydyn nhw'n galw ardal Epynt area yw'r enw arno fe. Oedd dill ymladd wedi troi o ffosib ac ati i dilliau newydd, sef brwydro tu wrth di. A dyna pam codwyd y lle. Ond hoffwn i wedi ar wahân hynna, mae'r Epynt, mae'r maes tanio, llawer mwy o faint nag oedd e yn 1940. Prynodd y swyddfa ryfel, 2 ffarm, a maen nhw wedi tynnu nhw nôl i law nawr, ond gadewsod o'r ffermydd yna gyda tenantiaid. Ond mi eithon nhw a rhan o 7 o ffermydd eraill. Rhannau o'n nhw. A hefyd, yn yr 80au, 90au, maen nhw wedi prynu 5 ffarm ychwanegol. So mae'r Epynt heddi fel rhyw bwys fel de, rhyw synci popeth a ddaw uwch y bangau. Bethan, wyt ti fan hyn wedi bod yn gwrando, ti yw'r genhedlaeth nesaf yma mae Glyn yn sôn amdani, yr ysfa yma i gofio. Pam mae eisiau cofio yn dy farn di? Beth yw'r peth sy'n dy yrru di i chwilio ac i holi? A sut ymateb mae'r ddegawd, cofio'r ddegawd hon wedi gael ymhlith pobl dy genhedlaeth di? Wel, bendant fi oedd y genhedlaeth oedd yn gwrando ar straeon dy ci ac ar straeon rhai ni gyd yma. O'n i'n gwrando a chlywed y straeon me dros y blynydde. Yn arbennig falle am bod fi at y ci yn neud lot gyda cyffylau gyda'n gilydd. Fi oedd y bedwaredd o'r wyrion a y lleill a dim diddordeb o gwbl yn y cyffylau. Felly pan o'n i mas yn reid yn cyffylau ni, oedd e'n dueddol o gwaed yr hanesion mewn wrthai, yn enwedig petasau ni yn digwydd mynd o amgylch ardal Epynt. Ond rhyw ddegawd yn ôl, wrth gwrs fe wnaethon ni ddrama golau'r Epynt gyda'r ffermwr ifanc. A fi'n credu pobl yng nghenedlaeth i yn yr ardal yma, dyna oedd y tro bwynt o ran cofio Epynt, o ran gweld i ni, mi oedd hi'n rhywbeth wedi bod erioed. Mi o'n i'n derbyn y peth bod y fyddin yn yr ardal yma. A falle byth wedi meddwl, wel pam? Byth wedi cwestiynu a ddyle y fyddin fod yna o gwbl. A wedyn, wrth wneud y ddrama, wrth gwrs mae hynny'n dod yn fyw a chi'n sylweddoli beth a gollwyd a sut roedd hynny'n teimlo ar y pryd. Felly, mi oedd hynny fi'n credu yn rhywbeth i'n nghenedlaeth i ac i bobl ifanc yr ardal i wneud i ni wir ystyried beth i'n hydeidio ni yn yr ardal. Gai ofyn i ti, o ti'n sgwrsio gyda dy daid, dy ci, o ti'n dweud fyna. A rhai o'r sgwrsiau yna, mae'n amlwg wrth y wen bod yr atgofion, fel ni wedi clywed gan Gwyneth, yn rhai melys iawn o'r bywyd fel yr oedd ar y mynydd, y gymdeithas glos waraidd iawn yma yn ôl pob sôn. Ond oedd e yn crybwyll rhywbeth am y teimlad o orfod gadael. Yr hyn wyt ti'n dweud nawr, chi wedi bod yn cwestiynu. Oedd hwnna'n rhan o'r sgwrs, neu oedd yn rhywbeth oedd wedi cael ei roi falle i naill ochr? Doedd e ddim yn dueddol o sôn am hynny gymaint. Falle am bod e wedi gadael yn ddyn ifanc. Fi'n credu 2 ar 15 oedd e'n gadael y mynydd, felly antur oedd hi o bosib. A doedd dim yr un fath o atgofion o bosib iddo fe, lle yw mam, oedd wedi magu 7 o blant, ac wedi colli gŵr ar Epynt, roedd yn beth dra gwahanol. Ond nad oedd e ddim yn dueddol o sôn yn y ffordd yna. Roedd e os rhywbeth yn bles mae'r fyddin oedd wedi cymryd dros y tir a nid Comisiwn y Goedwigaeth. Oedd e'n gallu gweld bod y tir dal yn cael ei ffarmio mewn ffordd a dal i edrych yn debyg i fel oedd hi. Ond ac eto falle yn gallu gweld y bydde modd ffermio'r tir eto, lle fe'n Goedwigaeth bydde dim modd gwneud. Ie, mae hwnna'n ddiddorol, falle bod hwnna yn
dod â ni falle nes at y rheswm bod ddim yr ffws fawr wedi bod am yr Epynt, fel fi oedd dwedwch am Tryweryn. Mae'r mynydd dal yna, a dal falle rhyw deimlad rhywbeth taw dros drodd y trefniant hwn, a bydde'n modd mynd nôl. Eiros, mae dimensiwn cenedlaethol i hwn. Wrth gwrs, ni wedi clywed fyna oddi wrth y bobl sy'n byw ar droed yr Epynt, ac oedd yn byw, a'i teuluoedd yn byw ar yr Epynt. Ond mae'r busnes yna bod e yma o hyd, ac yma o hyd yn wylo'r fyddin, yn rhywbeth mae rhaid i ni falle fel cenedl ddechrau pwslo ni gylcheb. Lle wyt ti efo yna? Ie, wel, ydy. Wy'n credu mae'r cam cyntaf yw beth sydd wedi, wel, trwy'r sawl pawb sydd wedi cadw'r cof yn fyw, wedi gwneud gwaith aruthrol, oherwydd mae'r golled yn termau tiriogaeth ac yn termau yr impact ar iaith a diwylliant yn gogledd Rhycheiniog, mae'n catastroffig, does dim gair arall amdani, yn dyfe. Felly, mae gymryd o bobl Cymru yn cymryd fod Rhycheiniog on bloc yn ddi-Gymraeg. A mae fel yna mae wedi bod eriod. Ond wrth gwrs, tan 80 mlynedd yn ôl, doedd hi ddim. Oedd hi'n hanner a hanner fwy neu lai. Ac felly mae cadw'r cof yn fyw yn cadw'r posibilrwydd o beth i'n wneud heddi, sef edrych ar yn cwestiynu beth sydd wedi digwydd fan hyn ac yn rhoi'r syniad na o nid rhan o y Gymru Gymraeg yw'r ardal hon. Dwi ddim yn rhan o'r hanes ni. Ni'n dal ymlaen iddo fe ac ni'n rhoi e mewn sefyllfa lle ni'n gallu edrych tuag at dyfodol, wedi gyda egni'r bobl ifanc, beth mae Bethan wedi sôn amdano, beth sydd wedi dechrau digwydd o Chwalfa'r Epynt ymlaen, just o fewn mudiad y ffermwyr ifanc yn ddiddorol iawn o fewn y flwyddyn ei hunan, o'n i'n gweld gwahaniaeth mawr o ran defnydd ar yr iaith, a fod y Gymraeg ddim jyst yn perthyn i'r ychydig o deuluoedd lle oedd e wedi dala na, ond fod ymwybyddiaeth o bwysigrwydd y iaith a parch tuag at yr iaith a rhyw frwdfrydedd drosto fe. Does dim byd yn newid dros nos, dyw ddim pawb yn troi i siarad Cymraeg dros nos, ond mae'r agwedd tuag at yr iaith yn newid. A mae hwnna'n cynnwys nid yn unig pobl a chefndir yn yr ardal, ond mae'n cynnwys pobl ifanc sydd â dim cefndir o gwbl yn yr ardal nac a Chymru, ond fod nhw wedi glanio yma, a mae'r peth gwreiddiau mae'n dechrau digwydd. Mae hwnna'n ddiddorol yn dweud credu. Chi'n gweld y genhedlaeth hun oedd yn cael ei symud, oedd Bethan yn sôn am ei hen mamgu, yr genhedlaeth hun nawr, gymaint ohonyn nhw'n marw o fewn blwyddyn neu ddwy, fel sy'n digwydd yn pob achos pan mae pobl yn cael ei symud. Cos maen nhw'n cael ei dadreiddio, a mae'n naturiol, os chi'n dadreiddio bod byw gyda greiddiau dwfn, does dim lot o ddyfodol. Ond mae'r gwrthwyneb yn gallu digwydd hefyd i chi'n gallu magu greiddiau newydd. Ac os ni'n edrych, ni arfer clywed am shifft iaith, lle mae iaith yn marw ac mae'r iaith mwy o frifol yn cymryd drosodd. Ond mae'r gair shifft yna yn golygu allwch chi symud pethau ddwy ffordd. A dwi'n credu mae'r allwedd gyda hyn yw fod, yn 1940, yr awdurdodau nath symud gyntaf, nhw dath ar momentum mawr, a pan maen nhw'n symud gyntaf, mae'n anodd iawn gwrthweithio hwnna. Ond os ni'n symud gyntaf, os mae'r shifft yn dod oddi wrtho ni, wel wedyn ni sy'n bia'r dyfodol. Diolch, ie. Sôn am shifft, Edwina, gai ofyn, pa mor bell shifft oedd eich teulu chi? Ni siarad am hwn am eiliad yn ddaearyddol, yn llythrenol. Pa mor arwasgar mae'r teuluoedd, y gymdogaeth yna wedi gorfod mynd? Yn teulu gwybedog. Yn daearyddiaeth, so byddai chi esbonio araf ac yn ofalus. Ie, wel, i teulu gwybedog oedd dim ond 3 o'r blant oedd ar ôl gytre gyda'i mam, a symud o nhw lawr i 500, achos nhw'n 2 wythnos ar ôl pawb arall yn cael y neges bod rhaid iddyn nhw symud. O'n nhw ddim yn y tranche cyntaf fel tybai, a hefyd o'n nhw moyn glanio awyrennau ar gwybedog achos oedd e'n fflat.
So dyna pam o'n nhw wedi cael ei rhoi mewn ar y diwedd. Ond pwy hunain oedd yn gorfod ffeindio lle, yn dyfe? Oedd na ddim darpariaeth ar eu cyfer nhw? Wel, a gan oedd 53 o ffermydd eraill wedi bod yn edrych am ffermydd, doedd dim ar ôl. So, oedd rhaid iddyn nhw fynd i, aethon nhw yn dawel, o dad yn gweud oedd yn efnadwy, achos oedd nhw mor glos ar yr Epynt, a pawb yn dweud popeth wrth bawb, am popeth. Ond oherwydd o'n nhw gyd yn edrych am ffermydd, oedd pawb yn ddirgel iawn yn mynd i edrych ar llefydd oedd ar gael. Ond roedd rhaid iddyn nhw fynd lawr i 500, i Coed y Gof yn 500, lle cafon nhw croeso mawr gan yr ardal. Ond i rhai o'i frodyr, o'n nhw wedi symud yn barod, o'n nhw'n lycus bod nhw'n byw fel Elwyn, yn byw yn Merthyr Cynog, Cefn Gorwydd, a Tirabad, a maen nhw dal yn ffermio yr Epynt i raddau. Oedd rhaid arall wedi mynd i Lunden i weithio. Felly, pan ych chi'n sôn am 500 fyna, chi'n styried bod hwnna'n bell i gymharu ar rhai gafodd aros. Beth amdano chi yn Gwynedd, pa mor bell ath eich teulu chi ar ôl gadael yr Epynt? Symudon ni o Wain Fawr i Bantagrafog Llanddeisan, Sir Gaerfyrddin. Oedd yna dipyn o wach. Dipyn o ffordd. O, dipyn o ffordd. Wel, i chi bod Sir Gaerfyrddin nawr, a llawer bod hwnna wedi bod yn ddewis da, siwr o fod. O, a ysgol uwchradd Aberon yn Llanymfryddfri es i i'r ysgol pan o'n i yna. Ond oedd e'n le hyfryd, ond fel fi'n gweud, oedd hi'n amser caled iawn ar un o'i symud o'na. Amser caled. Yn gynharach heno, o'n i'n clywed Glyn Powell yn sôn am yr ing, am yr hireth. Oedych chi, os rhyw gof da chi am eich mam a rhai yn hun a chi yn sôn nôl am yr Epynt? Oedd nhw'n gweud llawer wrthon ni, a dwi mor falch iddi bod nhw wedi gweud, achos bydde rhai pethau wedi mynd yn angof gen i. Ond oedd nhw wedi cadw nhw i fynd. A wedi un peth nawr, mae'r mab wastad yn gweithio, mam ti am fynd am dro lan dros yr Epynt? A byddai'n gweud wastad o do. A fi'n mynd fel tili yn ymalan am dro bach. A dim ond 2 ddiwrnod cyn y lockdown fe fion ni lan am dro. Chi Sion edrych mlaen gan mynd nôl? Mae'n hyfryd i fynd lan. Wel, fel fi'n gweud i edrych lawr ar Wain Fawr, ni'n gallu gwybod, a mae'r llun hyfryd gyda fi o Wain Fawr wedi dynnu cyn iddo fe gael ei ddymchwel. A oedd hwnnw wedi dynnu yn 1955. A yr ochr arall i'r bryn o'r llun ni, dyna le mae'r German Village, mae fel oedd Glyn yn sôn am gynnau wedi chodi. Waw. Glyn, falle wrth bod ni'n meddwl tynnu... Os dwi'n meddwl am yna ti, yna mam gi, a'n hyn, pan dwi'n meddwl amdanyn nhw, dychmygu nhw ar yr Epynt dwi ddim yn ei gysylltu nhw ar mannau lle o'n nhw'n byw ar amser ni. Oedd yn rhyfedd. Mae'n rhan o'n teftadaeth, angofiau beth o'n fe. Cofiwch nawr, oedd dim modd, ddim ariannol gyda'r bobl. Tenantiaid oedd rhain, a pan o'n nhw chwilio am ffarm arall, ffarm i renti oedd. Ond ddim yn meddwl a talu neu codi arian yn banc, na'r gofid i fi. Ac os ydych chi ar yr Epynt, fi'n credu mae rhaid i chi feddwl amdano fe'n ddaearyddol, yn hefyd yn ieithyddol a chymdeithasol. Mae y galon yno. Ond, os meddwch chi am yr erwed i rhys wedi plannu dan cod pîn a'r rhynddoedd dŵr sy'n brychu. Yn y diwedd, yw sgirbod yw brycheiniol. Yr hen brycheiniol brychan. Wel, mae lawer o sôn nawr yn osau yn bod ni gobeithio yn dod mas o'r crisis hwn a byddwch chi Gwynedd yn cael mynd nôl ar drip i'r mynydd a byddwn ni gyd yn cael gweld yn gilydd, ond falle hefyd bod hi'n gyfle nawr i ni adeiladu cymdeithas well
Dwi'n gwybod bod ti Bethan Powell, os di fi'n y cefndir fyna gyda chi Glyn, yn dweud hyn yn aml. A falle dwi'n ni ddod ar sgwrs honni Ben yn meddwl y byti hynny, ble i chi'n gweld yr hen fynydd yn y gymdeithas newydd? Pe bydden ni'n gallu sgrifennu penod arall o hanes, llythyr arall i anfon at bobl Cymru, Glyn, sut byddech chi'n lico gweld pethau? Wel, mae ffermwyr wrth gwrs yn dal i bori gwerthgefed, wedi geni le falle, ond dim ponis na gwartheg, ond rhai cyfaddau o ran yr amgylchedd ac ati, ond nhw wedi gwneud peth gwaith ryfeddol. A mae yna lwybr nawr sy'n gyhoeddus, falle bydde hwnna o ran twristiaeth ac ati. Ond yn meddwl y ffermwyr, oedd nhw, fel beth nhw'n tybio bod nhw'n mynd i cael teuluoedd yn mynd i cael mynd nôl. Nid felly di, so falle, mae rhaid i ni dderbyn nawr, cael fel hyn y bydd ni, ond falle i'r swyddfa Gymraeg gorfod rhoi gorau o ran cyllid ag ati, a cynlluad o ddefnydd sy'n cael ei gwneud ohono fe. A wedyn bydd ni ddim yn eiddo i'r wlad, ond dechrau meddwl wrth y wlad. Mae cael ni yng Nghymru sy'n ag wedyn, a gallwn ni chwistrellu bywyd newydd mewn i'r ardal. Bendigedig, ie. Felly, dwi'n credu beth o'n i'n clywed chi'n gweud fyna bod ni'n gofod derbyn fel hyn mae wedi bod nawr, ond falle pe bawn ni'n cael hyn ôl i'n dwylo ni'n hunain fel pobl, byddai modd chwistrellu bywyd newydd. Dwi'n hoffi'r syniad yna yn fawr. Edwenna, sut ych chi'n gweld y mynydd mewn Cymru newydd? Wel, mae'n anodd achos mae'r fyddin yn cyflogi llawer o bobl yn yr ardal, ac mae'n amhosib i ail-greu y cymuned yr Epynt, achos o'n nhw cymuned y capel, yr Eisteddfod. Mae'r cymuned yna wedi mynd mewn ffordd, mewn llawer o lefydd. Ond mae lot o beth, mae'r Gymraeg wedi colli mewn cenhedlaeth, ond rheina dechrau nawr meddwl am fynd nôl i ddysgu Cymraeg. A nawr mae ysgol Cymraeg dyn ni. Oedd dim ysgol Cymraeg i fi, oedd rhaid i fi fynd i ysgol Saesneg. So ces i'n addysg i gyd trwy gyfrwng y Saesneg, nes fynd i'r brifysgol. A fi oedd yr unig un yn siarad Cymraeg yn fy mlwyddyn yn yr ysgol uwchradd. So mae'n obeithiol nawr gyda ysgol y Banau fod pethau ac yn Mhonsenni uned hefyd. Felly, ie, chi sôn iawn, mae'r hyn a gollwyd wedi golli a mae yna wers bwysig fyna, ond os taw, os ydi moyn cadw rhywbeth, pryd o colli hi'n y lle cyntaf, siwr o fod yw'r peth gorau. Gwyneth, beth amdana chi? Pe byddech chi yn cael dymuniad, beth byddech chi'n hoffi gweld o ran yr wyrion ar yr esau sydd gyda chi? Dwi ddim gwybod, dwi ddim credu bod pethau'n mynd i newid fel yn wannol i fel mae ar yr Epynt ar hyn o bryd. Ond fyswn ni byth yn dymuno bywyd mwy apus na amser o'n ni ar yr Epynt. Chi'n hala fi hyreithio. Nhw moyn andwyo'r Epynt ymellach, cofiwch, 20 trwy 30 ond wnaethon ni brwydro na frwydr arall. Ni fynd ar tannau oedd na ar bedd arnfawr na'r lle o'n nhw'n claddu rwy'n ar defyd. Dobio nhw'n defnyddio'r Epynt. Capel y Babell. Achos yn y fynwen, mae rhan fwyaf o'r beddau yna o'n heili i. A bob tro, myna dwi'n mynd at. Achos y mam yn byw gyda mam died ati. Clan fraith, ydych chi ddim mynd yn agosach at yr mynydd agored. Pan oedd hi'n casglu pensiwn i thyti, oedd hi'n cerdded o Clan fraith. Drostodd hi Llanfihangel na'n Bran, dros y mynydd. Ond oedd hi yn cyfeirio mwy at Llangamarch nag oedd nhw at Aberhonddu a Ponsenni. Ie, dyna lle oedd y dynfa. Ie, wel mae hwnna'n sicr wedi mynd. Ond Bethan, lle wyt ti? Ti yn y ffenest dal i fod? Ti yw'r ifanca fan hyn. Beth wyt ti yn gobeithio? Sut fydde ti'n hoffi gweld yr hen fynydd yn y gymdeithas newydd? Ni wedi clywed rhai falsen nhw'n meddwl bod yn gobeith i gael y mynydd yn ôl. Rhai yn gweud bod i, rhai yn gweld bod yr fyddin yn mynd i aros yna. Sut wyt ti'n gweld pethau? Dwi ddim yn gweld i newid fel i ni yn wleidyddol ar hyn o bryd. Petasau pethau newid, fyddwn ni'n gallu gweld o bosib bod y mynydd yn gallu fod yn rhyw fath o barc cenedlaethol o bosib. Yn bendant fel mae Glyn yn sôn yn cyfrannu at amgylchfyd yr ardal. Ond fi'n gobeithio
bod Glyn yn disgrifio Brycheiniog fel sgerbwd, falle mae mwy fel esgyrneira yn aros mwy. Hyfryd iawn. Wel, dwi'n teimlo'r egni'n yn dod trwy'r Zoom ac un peth dwi'n cofio am Bethan pan gwrdd sy'n gyntaf oedd ei hegni hi. A dwi'n rhyw feddwl bod hwnna'n rhywbeth gyffredin i holl trigolion a gwreiddiau yn yr Epynt, achos mae'n rhyw egni rhyfeddol yn dod drwy'r sgrin yma tuag atai. Os ych chi, bobl sy'n gwrando eisiau gwybod mwy am yr hanes, plis ewch i atcymod, ewch i atgofion Epynt, chwiliwch y we, mae yna beth wmbredd o ddeunydd yna, ddim tudalen Wikipedia teidi eto, mae'n debyg, mae eisiau ni rannu'r stori hon yn sicr, fel yn bod ni'n dysgu oddi wrthi, a fyddwn ni fel Cymdeithas y Cymod yn gwahodd pobl i ystyried yn y sefyllfa ni nawr, yn hysgod y pandemig, gan gofio beth yw hanes yr Epynt, beth sydd ar yr Epynt nawr, beth ddiodd yr Epynt, i ystyried 3 cwestiwn. Ble i ni nawr? Beth yw'r peth gweitha allai ddigwydd? A beth yw'r peth gorau allai ddigwydd? Ych gwahodd chi fel pe bai i feddwl. Falle bod hwnna ddim yn swnio'n lot o beth, ond mae meddwl go iawn yn gallu esgor at weithredu a dyfodol go iawn, nid jyst delfryd. Felly gyda hynny, dwi eisiau diolch o galon i chi am ymuno gyda ni heno. Sorry, gobeithio dwi hwnna mas i'r dwi eisiau diolch felly gyda hynny, dwi eisiau diolch o galon i bawb sydd wedi gwrando, ond yn bennaf oll i rhai sydd wedi llwyddo i gysylltu. Dwi'n credu dylen ni lawgyfarch chi'n hunain y gweud y gwir, ond wedi ben ar busnes Zoom yma. Ond diolch yn fawr am yr holl help ni wedi cael i roi hwn at ei gilydd. Diolch i ti Eiros, diolch i Edwenna, diolch i Gwyneth, diolch i Bethan, a diolch i Glyn. Diolch yn fawr iawn, a gobeithio y byddwn ni'n cofio yn y ddegawd nesaf gyda rhywbeth llawen iawn i'w ddathlu.